Саха литература тагар маркчаны чатраден романынан бигетик кирби туран тылуга Семен Яковлев эреликаристин 90-ны сүрбе 400 күнігер түрәбіті сүй сүрбе бесылы. Литература бары көріңердегі түрлілі етіл мастерын туғынан Екатерина Мосабардадыр. Тыңынши 1904-ден 2 сыл, ады дүні көміскүйір уатта сериал жарқая сүт Куран едені аңна абыт кемі. Же бұ ұғыр сылларға саха литература тұгар аң бастығы улахан прозаической әйімне Марыкчан ұшаттыра роман бешетінен жақсар. Гражданский сери тұғынан ойыланар бөдің әйімнені Семен Степанович Яковлев Эрли Кристин сүрігер. Марыкчан ұшаттыра роман бешетінен жақсадын күтті Джон Серге олыс ұмсығуян керақсиян ақпыдам. Маны тағынан бұ бөдөң прозаическая әйімне хаста да нучалы тылбастынан тұрар. Онуға кейс оғыры бар. Эрелі Кристин бұл Марыфчан ұчаттыра романын ұлыханны күлжан екі қарағынан көрбет боласыдан сүрі бұда. Бұл ғұрыйбат күйісті асынадынан Саха Островская ден білі бет сүрі әтші бұстар жадыңы жекіргені түрі әбіті. Оның да болу ұскола партытығар олар бұтық, өрәқ білі күхатын атылла аватақ. Итер әрі иетіл имігейін өңін талатын ингерімміт болан өлбет сүппет айымелары қалар бұта. Бәтін өті атыр бұт ұғын әтейлері. Кенігі стран есетін арғар тиягына ұғынны кәттен сұбұрытар. Так, аны тұран ұғыс ұран ұмпықтағын дейін. Бұл үшік әккен чақчыннан кені герой характарын, жылғатын, айымны сүжетін, сайдыдың барытын, онына қайдары төмен келдерір. Онан туа қанды келінде кені сақатылын мастерын бұғытынан ғыныланыға, оны ғыныланы да тұруы дейінді бін. 30 сылылар сағыланыларыттан ұла Эрли Кристин Аймила өлеті өсті далағынанар. Бірден бір бастың сұрғыуыта кепсәнірі, поэмалары, пиесалары тақсалдар. Эти сылыларға Қазақстанға 9 сайкеріне айыр командировкаға баран келер. Чимкен Коракқа Сибинеге қостур Собот өлетін көрер, ол сылжан бүрят олатыр көрсер. Оны ұрулу ұмықтар бұт олықтырын жақтарын ұстан ұраннан сұрыққа тиген революция олаттыра етеніне аймалған ден сәйінлері айыр. Ұчытаға кемге тұлықты сүрді ғылған соның бол бұты. Тодиетті қабілі сақалар бұлыр. Оннар бәй бәйлерін күтті бісвек алағынан бүген олырдықтыры дей. Жонтан бұ ғаңыл оққы керелдергер бұ атын ұмықтар бағылыр ебіт. Оны кенелеріме бүйі күрдіғы олықтықтыр ебіттен аң бастан білбіттері бұ Эрелі Кристинтен. Эрелі Кристин наға шүгедік күрдір бүті қазақтар оны бұриаттыр олықтырын. Түрдені сылларға республикаға олонқоны сұрыуға конкурс ғытырлар. Эрелі Кристин онны көхті өхті күттір. Офсайынан таланнақ сұрыуатшы түрд ұлыған фольклорнай әйімгені сұрый бұтан. Ол ғынан баран Эрелі Кристин олонқоғы сұрыуатшы бұғытынан. Сеті қото өретілі ұрытылы әлік. Аны тұран түрд олонқотыттан бұғыры доқсын әрі бешәтінен тұрар. Бұғыры айы жөлден олонқотынна әжөйді құрылығыт, үрінгір тарылығыт, ұры тары қаханлық таны проблема ұсоқ, үп қашыры бар бұлында. Литература бары көніңгір дегеттір өләбет иетіл мастыра жіңер олық ағытын ғарқанын білбет ұраты жылғалаған. Гражданский серіге шырапшытағы дружинаға кейден сас адақ тұтан, Батырусқа үлуғынан үлін қаңылағынан қығыл бұлағы олық тұғыр. Оны өстіген бәнжеттер кені чүгос жонын сырдық тұғынын бұғалар. Кені бір атын қыра қабырығы әріпкон берсәтінен өлірін тұралылар. Ниетин чурапчыда кулатушка келеран кыжас эмакыны өлөрөн тураллар. Ал кылман жа модун санатын бул группада киден механик. 2-нче сетте сыллакка чакыр осколатыгар Эрли Кристин ата ингерилибите. Бүгүн сетиниге дириң бөһөлөгөр өйдөбүнүк стелла арылыбыта. Онтон таланнак сүрүячыны үйдити өссе септуону сыллардан сагланмыта. Очолорго Эрли Кристин атынан литературный биремие олуктанар. Чырапчыға сұрыячылар жиелері арылылар. Оны тенге құғын үлілеғ түйесірін жаны білетінер бол бұттыра. Түйерін үші бастың үліхеттірі бейіға делегацияна келелдір әді. Бейі өкенлері театрға, ұлыған бұл литрының музейге, сұртынар әрәтіп өтті, онына келінерге нан деп ұлыған беседері тәрерді. Үліячылары түкірсілері тәрерді. Оны мен үддеген сөбілілдер де, оны тағынан үліячылар де, Эрли Кристин атынан Саховская құрығы жалар әді.
билигин элли гэрэстиин сыжаандыра каан руаймактара республика арас ухугар олроллор. Бастыгы кергенден Дарья Ивановналын түрт оғлобуттырттан Валентина Семеновна ордан халан 5 оғыну күнсерін көрдер бітем. Онтон икис кергенден Тамара ден күгі ип біттерем. Бедің сұриятчы сыжаандыра ытык түр кейлерін туғынан үтеуі дебілі сүрақтыргер инер сылжандар. Таптыбыт, сүгүрүйөбүт. Анан кыра кабыры, сулхан кабыры, сарыл кристин сыжаандыра болгон фатали бом кинеге. Таттарыктахпыт. 90-ны сүрбө түөт күнүгөр Семен Яковлев эрди кристин төрөбүтө сүйүс сүрбө 5 салаты болгон республикага кийинник белетенеген. Государственный өйдөк саналах. Кихи эбиттен. Ол онна кенни жохолу бура бэдерин эстатиялары гарда турор бу бор пурвасырын илан көрін. Эни холу туақ тен еді. Уэрэгіне нэрэ өрюхін юақ бүттен. Жигнақ патрию ад. Оны хевеске бұласын жегі жег әтінен қанынан хэрилэс бит. Оны серте оғаны көрші бүкке. Оны мэхан яқпар бұ автономия сүйсілінан шөдік көддірі яққа, ұшчаққа, кәпседі яққа. Кейі түрі әбіт тылын білі сүйегей ұймақтыр күрдік ұмсығы үйен ағын бағарар болланы Ирлі Кристин айымнетін ары етігер. Деманына бар тылбайы, сүметті, қыға күйе. Олох кемкерди иннин хоту устар. Олрен Джон Руот кескелин тухугар олохтурун анабы Джон Аттарын күн жыл эргире өлбөрдүбөт. Екатерина Осова, Юрий Филиппов, Сахасыра, Күнтен-күн.